Mae chiad chuine iad a chamara agus na filmichin. Sé tydach grad iad yn starig iad an a gŵl plese. Son blionichin. Agus chanin tydach nach da chwrs dyniagin. Rwyd a ha tamaldiach. Sé nach da chwrs dyniagin mŵr an diw unda. Cwyna gom gyda chamara sa frysyd. Lorig mi agus ba mi as mi gyda gyma un tynwch agus ba mi as yna chwychlis. A mi smyni hwch gyn dwrst ysgas gyda mi gyma og dwrst mam chyrsin arall frisio gwyre. So ysgas gyda mi gyma lwtioch ach so chyd mi arall ach ba mi smyni hwch gyda gyma un tynwch. Sian, is de camera. Kodak brownie han. Mam smynnu gro besyn animal ag an naum. Han mi bwlwch cynjach cymar y gad na ffilmichin ach nes na rwydyn a sio sé mar a hagan y diw cwydjach sé viewfinders a han so fydd y coed tron y glaniach yn a sio agus Norsen vi har fosglwg sŵas mar sio am smynnu. Sheanair agus hiú mar a ha seo na bhrein so bhíh spúl stol an na heo agus tíadach garóig ag suas agus sin agad dhéime go nám sin na filmichin a bhí go a fallaf agus am cínteach go begad gamatús am cínteach son developer agus seo ach rud is tellim sé sé tíadach seo. Stella me fwam. A na ffilmichin sio gyma sorgtje sgas nuring o feiking mochiolwch nyr y faith na boike ha gyma un tynwch agus ha na ffilmichin sio na dorash ceir gynnylichin so fyddi mi feiking farentyn mohenner agus mohennefer agus changiel mi smyni hwg yn nuring tording is in a januf. A gyma un tynwch feiking Cymar yn ydych o fa o'r cwtioch ar sgas gyfel eich o diffritio faint o spatial agos so am is mwyn hwg gyfel i dwaf so sori che agos pys big beat o'ch che niach di Shealladh ac am. Sé me fiúr morfin yn gafi hwyddi na ffilmichin. Wel, mae hwyddi olas eith cwtiogan fa gwbydd le cwyd siawn ffilmichin i'r DVD. Agus son bheith hén is munjin tíadach go na filmichin a seo sa ftéise agus go bachá rutigin iad an díanú lás slúise sin thuair sin úlach DVD dhéana filmichin agus sin mar a háisich project seo tíadach. En y pys yn ffilm sio o un tynwch ar sgas chwn nuringiad a fi a Janov yn dói a bhaid yn ursyn. Na pys yn hanes un tynwch na dói yn a hana ffilmichin sio ar a Janov ar sgas gyfeli. Hwdaraf. Hwdaraf. Changele ffyriste yn draste hai o afsog ffyriste videos ein ach ik yn am sin choroi ffyriste fa ffeimac o fa ffyrwch yn fôr ar son y hwyr dyr fi a Janov. Agus, hamis mynd i hwg fel sin na las o cwtrimach. Son ys mynd i chwyr. Yn oed gri y diw ha hwlis yn ag na corach yn achga agus ac yn hyn cwtioch a hwlis dyniag yn le ffôn live agus ha teg de hug ac yn de filmichin is jydach jalan agus ha sin ac yn ag yr corach yn rwyd nach ro achga yn orsin.